Berikut adalah 2 fakta unik burung rangkong. 1. Burung rangkong adalah salah satu jenis burung terbesar di dunia. Burung ini bisa mencapai panjang tubuh hingga 120 cm dengan rentang sayap hingga 2 meter. Beratnya bisa mencapai 6 kg, yang menjadikannya burung terberat ketiga di dunia setelah burung unta dan burung kasuari. 2. Burung rangkong merupakan burung yang hidup di hutan-hutan Asia Tenggara. Burung ini sering ditemukan di hutan-hutan tropis Indonesia, Malaysia, Brunei, Thailand, dan Filipina. Burung rangkong termasuk dalam keluarga burung hornbill dan memiliki karakteristik unik, yaitu memiliki bulu-bulu pada leher yang terlihat seperti rumbai-rumbai dan paruh yang besar dan melengkung.